السلام عليكم. الفيديو تاع اليوم نكملو فيه نحكو على les modules في PMO Pro. ال module تاع اليوم هو module production. كيما شفنا من قبل، نجو ال paramètres، modules complémentaires، نجو ال module production. قبل ما ناكتيفي la gestion de production لازم لنا clé d'activation. نكوشيو، نديرو enregistrer، OK. هنا تخرج لنا الفوقا production. Mais قبل ما نجو production عندنا quelques étapes لازم نديروهم. L'étape الاولى هي لازم نسيزيو les achats تاعنا en tant que matière première. نجو général، bon de réception، nouveau، كيما شفنا déjà. نجو وال produit تاع اليوم راح ديرو فيه exemple هو production تاع شوكولا. نجو désignation، نديرو par exemple sucre. هنايا عندنا في type de produit نديرو produit matière première، هادي لازم. نجو quantité، par exemple نديرو prix d'achat، نديرو OK، نفاليديو. اجوتينا produit en tant que matière première. دوكا لازم نروحو ال produit وناجوتيو produit fabriqué، نديرو ajouter chocolat. هنايا نجو في type de produit كيما شفنا ونديرو برك هنا produit fabriqué، ناجوتيو prix de vente. هذا juste un exemple. دوكا نجو ال production. في ال production نشوفو دوكا les icônes الفوق عندنا، ناجوتيو هذا نسوبريميوهم. عندنا personnel، ناجوتيو ال personnel تاعنا، matricule، le nom، l'adresse، l'email، téléphone، fonction، شحال يخدم في الساعة، zone، section، date de recrutement، et cetera. ونديرو OK. في la machine même chose، عندنا liste des machines، code machine، nom، et cetera، لازم نعمروهم. دوكا نجو لهنايا données techniques، هنا لازم تبعو معانا. في ال données techniques عندنا produit fabriqué c'est chocolat. نجو données techniques، insérer، نانسيرو les phases. دوك كل produit، كل production شحال عندها من phase. هنا نديرو une seule phase، OK. ناجوتي les composants تاعنا، حنا déjà اجوتينا les produits، par exemple نقولو sucre اللي شفناه déjà، نسيريو. هنايا هنا عندنا quantité consommée و quantité produite و quantité consommée unité. واش حاب يقول هنا؟ Quantité consommée، شحال يكونسومي ال produit تاعنا، شحال يكونسومي ال produit تاعنا. هذه هي. Par exemple عندنا 0.02 c'est 200 غرام sucre يعطينا une boîte chocolat. نديرو OK، نسيليكسيونيو dépôt، désolé، dépôt magasin 1، OK. ناجوتيو beurre de cacahuète، عندنا quantité consommée غانيت. ناجوتيو هنايا كاع les composants. نكملو تانيك مع la pâte de cacao. نزيدو poudre de lait. حاب يقول هنا رانا نوريكم كيفاش ناجوتيو كاع les composants تاع باش نديرو ال produit fabriqué ديالنا. كي كملنا دوكا نجو لهنايا، نجو ال ordre de fabrication. في ال ordre de fabrication نديرو nouveau، نديرو code de produit c'est chocolat. وعندنا دوكا quantité commandée، شحال نديرو quantité؟ Par exemple نديرو. 150 boîtes chocolat, quantité lancée c'est 150. كان كليكي تخرج لنا de la fenêtre. هنا عندنا composants، عندنا 7875، عندنا les composants تاعنا 7875. Juste un exemple, coût de revient تاعنا هاو taux تاعو، عندنا quantité commandée 150، quantité lancée 150. نديرو validation يعطينا هامليك. هنا في quantité fabriquée ça dépend، تقدر تخرج لنا 150، تقدر تخرج لنا بقل، تقدر تخرج لنا اكثر، ويعطينا coût de revient تاع شحال قامت لنا la boîte. هاي ليك coût de revient. بعد ما كملنا دوكا نروحو نشوفو plutôt نفاليديو، ونروحو نشوفو la liste de produits تاعنا، نلقاو les composants تيستوكاو، وعندنا produit fabriqué اللي هو الشوكولا، دخلتلو stock تاع 150. هذا هو، كملنا هكا la production. دوكا نروحو نشوفو les autres icônes. عندنا في production planification، هنا planification تاع بالوقت بالساعة وبالنهار، وعندنا l'icône deuxième planification par mois. عندنا في journal d'ordres de fabrication، نجو لهنا يعطينا en détail، même نقدرو حتى نمبريميوها او exemple. Voilà، وعندنا liste des clients، les clients تاعنا ناجوتيوهم. هذا هو الفيديو تاع اليوم، يعطيكم الصحة ونتلاقاو ب d'autres vidéos. شكرا.